Мен Али Марданова Гүлсанам. Оғлым мен шу фан жауахырлар олимпиадасында қатнашып, бірінші басқышта онлайн тарзда өтті. Ва о 1,5 миллион ваучер білі қатнашты. Икінші басқышке келдік. Икінші басқышта оғлымны мен шу имтихан олимпиадасыны күзатып отырдым. Ва бұйырдайқы шарайтлар менге жүдейім яқты. Құда қаласа, оғлым мен шу яқшы нәтижелерге ерішті деп ойлеймін.